Sepi amat ya bocah. Pada kemana ya? Si Ung tuh. Ele, Dari mana, Ung? Dari rumah. Dan muka lu ngapa murung amat? Ini lih, nyak gua Ngapa nyak lu? Ngomel mulu kalau gua di rumah. Suruh kawin, pacar kagak punya. Ah, Ya lu gimana mau dapet pacar, setelan ganti yang kerenan dikit kek. Lah, gua udah ngomong sama mama gua. Ntar nyak, ntar. Nanti kalau ada jodohnya juga ane kawin. Udah gua bilang gitu, lih. Ya orang tua memang kayak begitu. Berarti udah pengen nimang cucu. Ya lu kan anak satu-satunya harapan bangsa buat nyak lu. Buset, harapan Lah bangsa. Emang. Ah, puyeng dah kalau Udah begini. sabar, jangan dipikirin. Ntar gue bantuin cari. Gue promoin ya di tiang listrik. Eh, bujuk. Pakai stiker. Ah, main bola ah, mumpung terang. Wih, ada Bang Mali sama Bang Jiung tuh. Samperin ah. Woi, Bang Mali, woi, Bang Jiung lagi ngapain, Bang? Apaan sih lu, Sir? Mau tahu aja urusan orang gede. Oh, lu nggak tahu pala gua lagi puyeng apa? Ya kali gitu, Bang. Siapa tahu saya bisa bantu. Iya kali itu, Om. Dia bisa bantu. Bocah mana bisa bantu. Udah, suruh sini dulu ngobrol. Yaudah, Sir, duduk sini lu. Emang apa, Bang Jiung? Puyeng amat. Ke gua, Sir, diomelin mulu sama nyak gua. Suruh kawin mulu, mana pacar kagak gablek. Oh, gitu, Bang. Lu kali, Sir, temen lu ada yang punya empok cakep. Nih, kenalin ke Bang Jiung, biar dia kawin tahun ini. Yaudah, Bang, nanti Nasir bantuin cari. Nasir mau main bola dulu ya. Nah, iya dah. Bye-bye lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa apa tuh bocah nyariin cewek buat Ya gua? lu jangan ngeremehin bocah, kali aja dia bisa bantuin elu. Mudah-mudahan ya. Amin. Gak ada cewek lu dari belakang. Ku kenal Bang Jiung kali ya? Bang, Bang, ada cewek nu di taman. Dulu, Sir. Beneran pakai kerudung, cakep kayaknya. Ah, yang benar. Ya udah sini ikut Nasir. Nasir mah nggak pernah No, no, bohong. paranin lo, paranin lo, paranin lo. Eh, gua Udah ikut sono. Gua di sini dulu. Juga nih. Gua di sini dulu jagain tongkrongan. Akhirnya si Jiung dapat jodoh. Tuh tuh Bang, Bang, Bang. Tuh, Mana sih, Sir? itu Bang. Yaudah lah, gua samperin. Ya, Yaudah. cakep juga romannya nih. Nasir pergi dulu ya, Assalamualaikum. Salam. Ah, gue intilin lah si Jiung dari belakang. Pengen tahu gue ceweknya kayak gimana. Neng, sendirian aja, Neng. Kok diem aja ya? Ah, gue godain lagi aja. Ah. Abang temenin, mau nggak, Neng? Wih, cakep juga itu si Jiung jodohnya. Dari belakang cakep sih. Kok masih diem aja ya? Neng, nengok apa, Neng? Coba, Neng. Apa sih, Bang? Wah, ya lah, Sir, Sir. Lu main kayak gini dikenalin gua. Mana mirip Tegi lagi. Ah. Bang, sini apa bang? Katanya mau nemenin saya. Lu makan tuh Jiung, Jiung. Hai.